Na mi xeweta magaza ma ka hina na mi xeweta Matsonga la vulavulaka i Tiyiselani Bevula ni kombela loko u nga se subscribe ka channel ya mina u vheta u subscribe so namuntlha a ni la ku vulavula swo tala leswi ni lavaka ku vulavula xona i i ku mi byela kumbe ku mi nyana hi legacy ya Maraj Twanano Maraj xisa lexiya lexi ni nga ta sala ni xi tlangela eka vutomi bya yena i ku a ku ri munhu wo rhandza ku pfuna vanhu van'wana especially vanhu lava nga ku haseleni vanhu lava va nga ka ma business hi ta vona hi ndlela leyi a hamba a phushisa swona a pfuna katekani wa mhani lowo xavisa atchar u ta vona hi laha a phusha swa Chavi hi kona even though a va ri na partnership na Chavi hambi mina mina ni muxavisi wa tibuku u ni pfune ko tala ngopfu Maraj like a post-a swa mina loko hi hlangane kun'wani a ta teka picture a yi post-a ku vanhu va yi vona a ta vulavula hi swona a vula a ni khongotela na loko hi hlanganile ku ri wa vona swilo leswi nga ku swi endleni i swa kahle ngopfu yana mahlweni u swi endla so legacy ya Maraj ni yi tlangela hi ndlela yaleyo xisa lexiya xi phush-e vanhu vo tala ngopfu a xi nga ri na jealousy a xi swi rhandza ku vona vanhu van'wana va humelela so a hi yeni mahlweni hi dyondza swo tala ka leswiya a swi endliwa hi Maraj na hina hi khomisa sweswiyani hi pfunana ka ti-hustles ta hina ka ma business ma hina ku ya mahlweni hi karhi hi tsundzuka Maraj hi ndlela yaleyo a ku ri swilo swa kahle ngopfu leswi a swi endla swa ku va a pfuna munhu un'wana na un'wana loyi a nga ku phuxeni ti-post ta yena to tala mi ti vonile ka Facebook a ta tsala ku ri advertis-a ni ma business ma n'wina ene ni vona ku ri swilo swin'wana swa kahle ngopfu sweswo because loko u languta ku na following yi kulukumba pfuna van'wani na wena swi va kha swi ku pfuna hi ndlela liya swi yisa ndhuma ya wena mahlweni so na yena swi va kha swi n'wi pfuna but i mhaka yin'wana ya kahle ngopfu ni lava ku yi tlangela ku as legacy ya Maraj ku u pfunile ka ku hluvukisa mabindzu mo vanhu vo tala eka eka Matsonga kumbe eka following ya yena so a hi yeni mahlweni hi khomisa sweswo ku ya mahlweni na yena.